Дала Къуръан чохь боху, Бакъарат олуш долу сурат чохь: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина нах, «كتب عليكم الصيام», марха парз дина шуна, «كما كتب على الذين من قبلكم», шул хьалха дӀабаханчарна и парз дина ма-хиллара, «لعلكم تتقون», шу Делах кхерийтархьама парз дина боху Дала. Марха вайна Дала парз дар бахьана хӀун ду? Шех кхерар вайна довзийтархьама, шех вай кхерийтархьама, хӀунда аьлча Делах кхерар уггар оцу Далла герга вуьгуш волу лай, Далла герга вуьгуш волу хӀума Делах кхерар ду. ХӀунда аьлча Делах кхоьруш волчо бен еш йолу Ӏамал къобал хуьлуш яц. Дала Маидат олуш долу сурат чохь боху: «إنما يتقبل الله من المتقين». Дала дина долу Ӏамалш, дина долу хӀума, дика долу хӀума къобал до хьуна Делах кхоьруш болчаьргара. И бохург ду, Делах кхоьруш болчара дина долу хӀума бен Дала къобал деш дац бохург ду. Оццул деза сийлалла ю и Делах кхерар. И шех кхерийтархьама Дала вайна парз дина, тӀедиллина ду боху и марха кхабар а, и марха парз дар а, мархий бутт а. Хийла вай дӀабахана вай вежарий, вайн бойуш нах, вай гергара нах, вай лулара нах, вай юьртара нах, вай махкара нах дӀабаханчу шарахь вай царний бехаш бара уьш, вай царний марха а кхобура цара, вай царний марха а доссара цара. Тахана боцуш бу уьш вайн юккъера, дӀабевлла хуьлу уьш, белла бу уьш, Далла дуьхьал бахана бу уьш. Тахана мел чӀогӀа декъала хиллачо ша кхин а дуьнен чохь хуьлуьйтур вара, кхин цхьа аз шега марха кхабийта, мархий баттахь ша вахийта, хӀуъа дийр дара оцу делла долу адамо, хӀунда аьлча мархий баттахь хуьлуш йолу ял йоккха йолу дела. ХӀунда аьлча масийтта цӀе ю оцу мархий беттан: شهر الرحمة, къинхетаме, Дала къинхетам беш бутт бу иза, شهر البركة, беркате бутт бу иза, شهر المغفرة, Дала гечдеш болу бутт бу иза, شهر الخير, массо а дика хӀума шена чохь долу бутт бу иза. Дала адамашна къинхетам, гечдеш беза бутт болу дела, оццул сийлахь бутт бу иза. Цундела вайх Дала къинхетам бина хилча, вай Дала хӀокху мархий баттахь вай дехна хилча, вай Дала хан яхйина хилча, мархий баттахь вай дохко а девлла, Деле а дирзина, вайн Дала вай къиношна геч ца дича, кхин маца Дала къиношна гечдийр ду теша вай? Иштта оцу мархий баттахь и вайна беза бахьанаш дуккха ду, и вайн мархий бутт беза бахьанаш. И мархий бутт беза бахьанашах, масалан, оцу чохь еш йолу Ӏамалш тайп-тайпана хуьлу, хуьлуш йолу ял тайп-тайпана бес-бесара хуьлу. Элчано боху, صلى الله عليه وسلم: «من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Мархий бутт кхаьбна волу стаг, ийман чохь волуш, Делера шена ял лохуш а волуш, Делера шена ял хиларе дог догӀуш волуш, «غفر له ما تقدم من ذنبه», дӀадахана къиношна Дала гечдийр ма ду цунна боху. Марха кхабар хӀун ду? Мархий баттахь вай дийнахь еш йолу Ӏамал ю-кх иза. Дика ду, хӀинца буьйсанна хӀун хуьлу? Цхьаболу нахана хӀун моьтту, буьйса тӀеийча, шайна массо а хьарам хӀума мегаш ду моьтту, буьйса тӀеийча, хӀуъа шайна леладан мегаш ду моьттуш нах хуьлу вайна. Буьйса тӀеийча, буьйса а паргӀат ма йитта олуш, Элчано и буьйса санна еш йолу Ӏамал езий хоуьйтуш, Элчано боху, صلى الله عليه وسلم: «من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Мархий баттахь буьйсанна терхьаш деш, и буьйса денйина волу стаг ламазаш дарца, цунна дӀадахана къиношна гечдийр ма ду. Терхьаш дар хӀун ду, Ӏуьйкъа ламазаш дар хӀун ду, доӀанаш дар хӀун ду, иза вай буьйсанна еш йолу Ӏамал ю-кх иза. ТӀаккха и дерриге а хӀума хьалдуш, и дерриге а хӀума хазадеш, тӀаьххьалера 10 дийнахь, шена чохь лайкъа долу буьйса йолу 10 дийнахь, Элчано боху юха билгалдеш хьадисехь: «من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Лайкъа долу буьйса денйина волу стаг ламазаш дарца, Деле доӀанаш дарца, терхьаш деш, тахӀажжуд деш, оцунна дӀадахана къиношна Дала гечдийр ма ду, ийман чохь волуш, Делера шена ял хилар дог догӀуш а волуш цо и кхабахь, Дала гечдийр ма ду аьлла. Кхаа кепара еш йолу Ӏамалш оцу хьадисехь, Элчано тайп-тайпана хьадисашкахь билгалйина карадо вайна, оцо хӀун гойту? Мархий бутт берриге Ӏибадат ду-кх и, дерриге Дела хьаставар ду и, Дела хьехавар ду и, Делан къинхетам шена чохь болу, уггар Дала вайна шех къинхетам бан герга йолу хан ю иза. Иштта беза бу и мархий бутт. Оцу мархий беттан вай дезалла дийцича, цунна беза хилар и бутт вай дийцича, цхьа хьадис кхачам болуш дара-кх вайна, и беза буй хаьа, оцу мархий беттан хьурмат дан, оцу мархий беттан Ӏуналла дан, и мархий бутт лара, Элчан цхьа хьадис, صلى الله عليه وسلم, вайна кхачам болуш дара. Элчано боху, хьадис къудси ду иза, Элчано боху, Дала элира аьлла боху Элчано, صلى الله عليه وسلم: «كل عمل ابن آدم له إلا الصيام». Массо а Ӏамал, адамо еш йолу Ӏамал, иза цо шена еш ю хьуна, боху Дала, «إلا الصيام», марха доцург. «فإنه لي», и марха сан ду хьуна, цо шена кхобуш ду хьуна иза, «وأنا أجزي به», ша шегара къаьстина бекхам бийр бу хьуна цунна, къематдийнахь ял лур ю хьуна цунна аьлла. КхидӀа вай мел еш йолу Ӏамалший ял вайна хууш ю-кх. Масалан, цхьа Ӏамал йича оццул ял хуьлу, важа Ӏамал йича оццул ял хуьлу, амма марха кхобуш волу сагана ял Дала къематдийнахь вайна кхаъ баккха цунах доккха совгӀат дан, и муха ял хир ю хьан ца олуш, шегахь дӀайиллина, ша бекхам бийр бу къаьстина аьлла, билгалйина ял йолуш, оццул беза бу и мархий бутт. И базбар эл Дала оццул база хӀунда бина теша и мархий бутт Дала, цунна йолу ял шегахь къаьстина хир ю аьлла, билгал хӀунда дина теша, адамо йина йолу Ӏамал цо цхьа дика дича, иттанна язйо, иттанна тӀера 700 дика язйо Дала. Шена мел луъу Дала сов йо адамо йина йолу Ӏамал, амма марха кхаьбна дерг къаьстина ша бекхам бийр бу алар бахьана хӀун ду аьлча, Ӏеламнаха бес-бесара бахьанаш хьехадо. Оцу бахьанашах ду-кх, масалан, марха кхобуш волу сага рияъ, нахана гайтар, и хӀума ца хуьлу боху цуьнца. КхидӀа йолу Ӏамал, ламаз адаман хьалхахь гӀуттидо, хьаьж адаман хьалхахь гӀуттидо, сагӀа нахана гучохь ло, я цхьана адаме дӀакховдадеш ло иза. Амма марха кхобуш волу сага Даллий, лайний юккъехь бен кхин цхьаьний хууш дац и марха цунна ду дац. Ара а ваьлла цо нахе шен марха ду бахарх, кхано къайлаха чу ваханчохь цо марха дохадо, ца дохадо, и цо марха латтадо, ца латтадо, и марха цо дӀакхобу, ца кхобу, иза Даллий, оцу лайний юккъехь бен доцу дера, рияъах цӀанъелла Ӏамал йолу дера, и марха оццул Дала езйина, оццул Дала бекхам базуш, йоккха ял йолуш болх бу и мархий бутт. Тахана дуккха нах хуьлу вайна марханаш ца кхобуш. ХӀоранна шен юьртахь дерг дика хаьа вайна. Хийла кӀеда охьа а хуий, шен берашна хьалха а хуий, тонга узуш саг каро вайна. Мархий де дӀадаьлча буьйсанна къаьркъа молуш саг каро вайна. Бага хӀумма а шен бага нисйина воцуш, оьзда воцуш йолу бага нисйина нах кӀезиг карабо вайна. И дерриге и доккха къа ду иза тахана марха дохадар. Цхьа а бахьана доцуш марха дохадар, Ал-Хьафизу Захаби имам, воккха имам ву иза, Ӏелам саг, оцо даккхий къиношах къа ду хьуна иза. Къаьркъа малаллал, зина даралла кхин а оьшуш ма ву, цхьа а бахьана доцуш марха дохуш волу саг аьлла. Марха цхьа а бахьана доцуш дохийна волуш волу сагана Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду иза, цо шарахь марха кхаьбча бен меттахӀуттур ма дац цунна аьлла. ХӀара мархий бутт тӀебар вайн Делан къинхетам бу, хӀара мархий бутт вай тоба дан деза вай, вай тоба дича Дала къиношна геч ца деш, къа дан а дац Дала тоба дина дохко ца ваьлча. Вай тоба дина, оцу дохко довлар тӀехь вай дӀагӀахь, вай дӀадахана къинош ца хилча санна Дала геч деш хилча, Делера дукха боккха къинхетам бу иза. Тахана мархий баттахь еза Ӏамалш хӀун йийр яра теша, хӀун дина и мархий бутт денбийр бара теша, хӀун дина декъала хир вара теша аьлча, дукха яккхий еза Ӏамалш ю оцу мархий баттахь я. Мархий баттахь сагӀа далар мел деза ду. Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «أي الصدقة أفضل؟» Уггар деза сагӀа муьлха дерг ду аьлча, элчано: «صدقة في رمضان», мархий баттахь луш долу сагӀа ду аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дуккха Деле доӀанаш дар, кхо саг ву дина долу доӀанна жоп ца луш Ӏад ца вуьтуш аьлла, царах цхьаъ марха кхобуш волу саг ву-кх. Оцу марха багахь марха а долуш цо дина долу доӀанна Дала жоп ло, цо марха достучу хенахь дина долу доӀанна Дала жоп ло, цо Ӏуьлкъана ша гӀаьтташ, Ӏуьлкъана ша хӀума кхоллучу хенахь цо дина долу доӀанна Дала жоп луш ду иза. Деле дукха доӀанаш дарца, сагӀина хӀума яларца, Къуръан дешарца, Къуръан дешар мел дозалла ду иза, мел йоккха ял ю иза. ХӀора вай доьшуш долу цхьана хьаьрпан тӀера, цхьана дешан тӀера Дала ял язлуш, 10 ял язлуш, 700 тӀе кхаччалц вайна ял язлуш, оццул къинхетам бу и Къуръан. Дуккха нах бу вайна хӀинца-м Делан къинхетамца кхуьуш берш, Къуръан Ӏамадеш бу, деша хууш бу, дагахь Ӏамош бу, вай дӀабахана баккхий берш, хийла меттигаш бу шуна, 40 шо кхаьчна Къуръан деша Ӏамийна. 50 шо кхаьчна, 60 шо кхаьчна Къуръан деша Ӏамийна меттигаш бу шуна. И Къуръан дешар дукха беркат ду шуна, хьан бӀаьрсаран дика ду, хьан леран, хьан массо а хьан дегӀан беркат долуш, хьо ийманехь сов воккхуш. И Къуръан дешна болу нах эхартахь уьш йоккха ял Дала царна елгича, хьоьгара ду бу-кх тахана и Къуръан деша ца хууш, и Къуръан ца доьшуш болу нах. Цундела шен Къуръан деша Ӏамадан хьаьжна, и Къуръан шен деша ца гӀахь, цхьаьнгге шен дагахь Ӏамадайтина, дагахь мукъаний дешна и Къуръан доьшуш, Къуръан дешарца и мархий бутт денбар, базбар, вай и ларар дукха доккха деза ду. Иштта мархий баттахь еза Ӏамалшах муьлха Ӏамал еза хир ю теша аьлча, шен ницкъ кхочуш, шен таро ерг Ӏумрате вахар, Ӏумрат дар жима хьаьж ду-кх иза. Оцу Ӏумрате вахана мархий баттахь Ӏумрат дина волу сагана элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шеца хьаьж дина санна ял хир ю аьлла цо. Мел йоккха ял ю и, мел доккха дозалла ду иза. ДӀабахана хьалха имам Малик, шен мазхӀаб да волуш воккха Ӏелам саг ву иза, мархий бутт тӀебеача, Ӏилма хьехар массо а хӀума Ӏадда дуьту цо. ДӀа а оьдий, Ӏад Далла Ӏамал еш, Далла гӀуллакх деш, Деле доьхуш, мархий бутт дӀахьош хилла. Имам ШафиӀи, вай мазхӀабехь да волу, воккха Ӏелам саг волу, мархий баттахь 60-за Къуръан чекхдоккхура боху цо. Дийнахь цхьаъаза Къуръан чекхдоккхуш хилла цо, буьйсанна цхьаъаза Къуръан чекхдоккхуш хилла цо. 60-за мархий баттахь Къуръан чекхдоккхуш хилла цо. Имам Бухари, уггар дукха хьадисаш гулйина воккха Ӏелам саг, Имам Бухарис мархий баттахь 30-за Къуръан чекхдоккхура аьлла ду. Дуккха еза Ӏамалш вай, декъала хилла Ӏамалш, Дала вайна луш хан ю-кх и, паргӀато ю-кх, Дала вайх беш къинхетам бу-кх и, и мархий бутт вайна тӀекхачийтар бу. Вай Дала оцу мархий батте дахар ду, Дала вайна и марха кхаба ницкъ балар ду, аьтто балар ду-кх. Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن في الجنة بابا يقال له الريان». Райян олуш ялсамане цхьа неӀ ю хьуна боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «يدخل منه الصائمون». Марха кхобуш болу нах чу гӀур бу хьуна оцу ялсамани чу. И марха кхобуш болу нах бен цхьа а саг кхин оцу ялсамани чу, оцу неӀарал вала чу гӀур вац хьуна боху. Кхойкхур бу боху цаьрга: «Мичахь бу марха кхаьбна болу нах?» Марха кхаьбна болу нах хьалагӀовттур бу боху, тхо ду эр ду боху цара. Уьш ялсамани чу оцу Райян олуш йолу ялсамани чу неӀар чу оцу цигаш чу а бохуьйтур бу боху уьш. Чу бохуьйтинчул тӀаьхьа неӀарш дӀа а къовлур ю боху, уьш бен кхин оцу ялсамани чу, оцу неӀар чу, Райян олуш йолу ялсамани неӀар чу сага вохуьйтур вац боху. И ялсамани мел йоккха ю и, мел сийлахь ю и, мел еза ю и, бусалба стеган Ӏалашо ма ю оцу ялсамани чу кхача. Оцу ялсамани чу кхачар ду вай мел деш долу хӀума. Оцу ялсамани бархӀ неӀ ю, цхьа неӀарера хьо вукху неӀаре кхача, 40 шарахь ахь саца ца соцуш некъ бан безаш, оццул юкъаметтиг йолуш, вовшах башхалла йолуш, яккхий неӀарш йолуш, оццул еза сийлахь ю и ялсамани. Марха ца кхобуш болу нахе, оцу неӀаре йолу марха кхаьбна болу нах чу боьлхуш, хьан да чу воьдуш, хьан ваша чу воьдуш, хьан хӀусамнана, хьайн доьзал чу боьдучу хенахь, оцу чу хьайна ваха луург хилча, и мархий бутт кхаба беза вай иза, и мархий Ӏуналла дан деза вай, о мархий хьурмат дан деза вай, и мархий бутт дӀабелча, хӀокху шарахь Дала мукъ лахь, кхечу кепара кхобур бу ас и мархий бутт, хӀокху шарахь бӀаьргахула хи дер ду сан, хӀокху шарахь цӀена кхобур бу ас, хӀокху шарахь Делан дуьхьа кхобур бу ас аьлла, вай нис ца делла и мархий бутт вай кхабахь, Дала вай къинхетам бийр бу шуна, Дала вай къинхетам бан а бина шуна, Дала вай оцу мархий батте дахар. АллахӀ Дала вай мел еш йолу Ӏамалш, вай дӀа мел олуш долу хӀума, дика хӀуманна мел къахьоьгуш волу сага еш йолу Ӏамалш Дала къаьсттина шен дуьхьа йойла. Дала вай еш йолу еза Ӏамалш, вай кхобуш долу марха, ламаз, дӀа олуш долу дика дош бен дацахь, къематдийнахь вай мелан терзан тӀехь хуьлуьйтийла иза Дала. Дала дуьнен чохь, эхартахь декъала дойла вай. Дала ялсамане хьеший дойла вай массарах. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу.